Azul, azul, akka tettwalim, aql-aɣ zdat wasif uzaɣar, akka, normalement, d asif n Ssaḥel nekni s neqqar, atan xeddmen tiqenḍert, ḥseb tfuk, ḥseb tfuk, mais mazal ur tt-ftiḥen ara, mazal ur tfuk ara mliḥ, bien sûr, d azaɣar, donc, voilà. Mi d-nɛedda syakini, ass-akini, nenna-yas ad d-nawi ttṣawra-kini. Bien sûr, atan iqal tura wakini ad ifak. Melmi tfak tqenḍert akini, dayen, wakini ad yuɣal d ayen nniḍen. Qrib ad tessali, voilà. Voilà, d waki d asif uzaɣar.